Despois de 2 días de máxima expectación, finalmente o narcosubmarino de fabricación artesanal atopado fronte ao porto de Vilaxoán foi remolcado á illa de Arousa. Os traballos para reflotalo comezaron ao redor das 8 da mañá e remataron pasado o mediodía coa chegada da embarcación ao porto do Xufre. A lo largo de la mañana de hoy se ha estado haciendo ese trabajo y les puedo ya adelantar, porque es la última noticia que tenemos, que ya está reflotado lo que es el sumergible. Lo tenemos ahora precisamente para poder trasladar a puerto, lo trasladaremos a Illa para precisamente poder utilizar allí también los sistemas de poder elevarlo y hacer, pues, toda la inspección necesaria. Tras reflotalo, os axentes da Vixilancia Aduaneira e da Garda Civil encargados deste operativo accederon ao seu interior atopándoo completamente baleiro. El sumergible se encuentra vacío, por lo tanto, a expensas de poder hacer ahora una inspección ya más ocular en tierra, pues por el momento lo que tenemos es ese indicio y a partir de ahí, pues lógicamente todas las hipótesis que tengamos abiertas para poder seguir trabajando a lo largo de las próximas semanas. Unha vez reflotado, as investigacións continuarán para intentar atopar a orixe desta embarcación. Lo que se ha hecho es un acceso simplemente para conocer si estaba vacío o no estaba vacío, si se encontraba dentro de algún cuerpo y demás. Se ha eliminado esa posibilidad y por lo tanto ahora ya en tierra es cuando se podrá pues manipular, hacer el acceso, ver exactamente toda la parte interna y bueno, darle continuidad a la investigación, que es la clave. Segundo indica o delegado do Goberno, non se descarta que o narco submarino teña relación con outras investigacións e operativos realizados con anterioridade. Y también de las operaciones que ya son conocidas sobre las planeadoras y que nos han permitido, pues, también seguir en tierra con otras operaciones del narcotráfico y, como decía, esta misma operación pues se venía ya haciendo un seguimiento por parte de la Policía Nacional, de la Guardia Civil, también de Vigilancia Aduanera, y estaban sobre alerta precisamente de saber que estaba un alijo cerca. O narcosubmarino de fabricación artesanal ten un tamaño de máis de 15 metros de eslora, moi similar ao atopado en Aldán no 2019. As primeiras investigacións sinalan que puido ser fabricado en Sudamérica, con pezas similares ás das planeadoras abandonadas en Ribeira hai algunhas semanas.